Un pefriog gwynllan lleithliw yn fan hyn, a dwi'n gwmni Jack Evans o'r gwynllan. A mae hon, y stondin yma'n cynrychioli nid yn unig eich gwynllan chi, ond sawl gwynllan yng Nghymru? So mae tua 25 gwynllan oedd dros Cymru i gyd. Pwy sy'n meddwl hynny? Ond dim ond 23 sy'n rhan o'r cymdeithas. Reit. So mae'n holl ffordd reit o lawr i Caerdydd, lan i Abergavenny, Monmouth, a mae'r rhai lan yn Ynys Môn, Caernarfon. A pa rin dych chi? Rhif 8 efo yma? Rhif 8, ie. Ie? Just fyna, reit ar ben i hynna'n. Ie. Sneb gyda fe. Yn lle fa, Abereiron hwnna wedyn? Just tu bas Abereiron, ie. Ti am milltir tu bas. A be ydych chi'n dyfu fan'na? Pa fath o rawnwyn ydych chi'n dyfu? So ni'n tyfu grapes i gyd o'r Almaen. So mae da ni Solaris, Orion, Regent a Rondo ar y foment. Ond ni wedi plannu lot o faint gwahanol, ond dyn nhw'n barod to. Bydd nhw'n barod mewn tua. Mae'n cymryd 5 blwyddyn nhw tyfu. So byddai'n barod mewn tua 2 flynedd arall. A faint di oed eich gwynllan chi bethau? Wnaethon ni plannu yn 2009, so blwyddyn nesaf byddwn ni'n releaseo'r limited edition 10 years. 10, so 10 blwyddyn di bod. Yn mynd eitha ffast, achos mae'n cymryd 5 blwyddyn i cael y crop. So wedyn hwn nawr yw'r gwyn, wel 4 blwyddyn di bod, so un to. So. A mae'r haul di gwenu yn eich Eleni, do? O di, so ni byth i gael tywydd blwyddyn o blaen. Gaethon ni bach o'r hew ar y dechrau, ond dyma'r fain sydd yn ôl, a maen nhw'n tyfu'n dda nawr. Ond o'n i mor hapus i gael. Felly, beth yw'r berthynas rhwng y gwynllanoedd yma i gyd? Ydych chi'n cydweithio mewn unrhyw ffordd? Ie, ni gyd yn cwrdd lan, a jyst rhan fwy, ni gyd yn siarad i'n gilydd, really. A ni'n trial helpu gyda fel disease, unrhyw problems ar y gyfuniad. Fi'n ffono am Rob, da ni lot fe o'r Rob o White Castle, rhif 18 ar y map. Fe sy'n cynrychioli ni gyd. Mae o, ie? Ie, reit, jyst tu fas Abergavenny. A fe sy'n cynrychioli ni gyd, so mae fe'n, os mae eisiau unrhyw advice, ni'n tyfu siarad â Rob. Ond ni gyd ma heddi cynrychioli'n pob un, really. A mae da ni cwpl o gwahanol gwinoedd, gwyn ni a hefyd gwinoedd o... Felly di gwyn pawb ddim yma heddiw? Na, mae un o doi da ni, ond ni rhan fwyach. Ddodd gwynllan Conwy yma, a fori yma White Castle Rob o Abergavenny. Dwi'n gweld. So, yeah. Felly lle arall ydych chi'n mynd i geisio gwerthu ta? Ni'n gwerthu lot, rhan fwyaf ni'n gwerthu o'r ffarm, ni hefyd yn gwerthu online, ond ni hefyd yn mynd i fel London Wine Fairs. Mae rhaid i bobl ddod i wybod amdanoch chi gyntaf yn un, does? Ond mae ffôn yn dechrau nawr, trwyddo fel social media, Facebook a stwff, ni wedi helpu ni lot. A fe wedi cymryd amser hir i gael y brand mas. Ni'n dechrau, ni'n normally gwerthu mas mewn 6 mis bob blwyddyn. Ond mae eisiau ni, mae ffôn yn gweud bod y ddau werthu mas, ond mae eisiau ni neud fwy o wyn, really. Felly, beth am yr gwynodd pefriog? A dyna ydych chi'n arbenigo nhw gwynodd pefriog? Rhain yw'r rhai cyntaf ni byth di wneud. O, reit. Ni'n rhan fwyaf jyst yn wneud gwyn still, ond ni'n trial mynd fwy lawr ar gwyn pefriog, really. A mae'n boblogaidd iawn yn dydio? O, di. A ydych chi'n felly'n gorfod cystadlu yn erbyn y pethau eraill sydd ar y farchnad? Ie, achos mae wedi cael ei wneud yn y traditional method yn galw fe, yr un peth ar champagne. Ond achos dwi ddim wedi cael ei cynrychu yn champagne, i ffili galw fe'n champagne. So, yn wahanol, mae Prosecco yn cael ei wneud mewn tank. So mae'r gwyn hyn, mae pob un wedi cael ei wneud actually yn y botel. So, pryd chi'n gwneud Prosecco, maen nhw'n wneud e mewn tank a just nas chi'n cael y ffizz. Ond mae pob botel wedi cael ei wneud, so mae'r gwyn wedi cael ei wneud yn y botel. Right. So, yr hen traditional ffordd o'n wneud e. Arferchog, wel, mi na i flasu gloi'r sgwrs yma. Gan beth i'n awgrymu'r un... So, hwn yw'r gwyn pefriog crossliw. Crossliw? Ysdi, mae'n swnio'n hyfryd yn Gymraeg efo, ynddi? Y pefriog crossliw. Taston wyll. Ie? O, taston wyll. Ti'n gwybod sy'n ma gwerthu'n dweud? Wel, Jack, fi dwi'n iechi da. Gret. A sioe dda i ti. Diolch yn fawr. Iechi da. Dwi'n cytuno. Good. Gret. A iawn. Ciao.